Ene nthĩ kaunti ya Makueni nĩmatũla mũtĩ ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Kilonzo Junior kwa kĩla maweta ta kũvathũla kĩsio kya lelũnĩ wa Mombasa Road kĩ maendeeo vamwe na kũnyamasya amwe ma athũkũmi make ala maumĩte kĩsionĩ kĩu, na mũno maminista ma aka. Maineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ĩsu, ene nthĩ aa mbee nĩmakosoa ĩtambya ya kũmũvuta minista wa ũĩmi Elizabeth Muli vataingwa itumi mbĩanu sya kĩu kwĩkwa. O ĩngĩ maiseng'a nĩkĩ vataaĩsa kwolootwa minista kusũsya yanya ya minista wa tene wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko ũla watiiwe nĩ thayũ Doctor Sonia Nzelani. Kana mwandĩki witũ kuma kĩsionĩ kĩu Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Nĩ kavindanĩ kala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo sokonĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, vala ene nthĩ aa monany'a kwema kwĩanĩwa kwoo nĩ ũthũkũmi wa ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kĩsionĩ kĩla kĩkumĩa lelũ wa Mombasa Road kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Mĩradi mingĩ ĩla yĩ Mombasa Road nĩ ngwamu na vai kĩndũ kĩendee, na kũtũvutĩa mawasiri maitũ ala twĩkwetye wĩnthĩa ũendee na kũete piko nene kwitũ Mombasa Road. Vasi vo kĩthĩnzĩo kyeetetwe nĩ kĩvũtha kĩbwana kya ngũkũ nĩkyakwamie, na waĩlĩte nĩ ũkĩminũkĩlya, na entha kĩu function wĩtũtavya twĩnthe tũte na wĩkwatyo ĩũlũ wa kĩthĩnzĩo kyu kya ngũkũ. Kĩngĩ nĩ kĩthii kĩĩ kya ndengũ. Ithyĩ nĩtwĩyunisye na twaĩma, na Yeova nũtũathimie mbua, kĩla mũndũ nũvandĩte. Kwoou o nakyo kĩthii nĩtũkwenda kĩthele, nĩ kana wĩnthĩe mazao maitũ nĩtaete vu kĩthiinĩ, na nĩtakwata vaita ũtonya ũtũuna. Andũ ma Mombasa Road, tone wĩa waku ta ngavana, na ũyekana na ũvakusi. Vaa maiteta kana nĩmethĩĩtwe mavathũlĩtwe mũno kĩmaendeeo kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni. Hatujaona kazi ya government yenye iko kwa saa hii. Ni ombi langu kwa the president, His Excellency President William Ruto, kama huyu gavana ameshindwa, kama eneo ni kubwa ya Makueni County, tugawanyishiwe sisi huku upande wa Mombasa Road, tuwe na kaunti yetu, na huko wabaki na hiyo kaunti yao ya Makueni, sababu huku hakuna maendeleo yeyote tunaona. Na tunakuomba, kwa maana sisi tulikuchagua wote, tunaomba tufanyie kazi Mutula bana. Ene nthĩ aa ĩngĩ meteta kĩla maweteta kũnyamaw'a kwa athũkũmi ma kaunti isu ala maumĩte kĩsionĩ kya Mombasa Road, na mũno maminista ma aka, vala menda minista ũla ũnavutiwe wa nĩma Elizabeth Muli kũtũngĩwa wĩanĩ, na ĩngĩ menda mwanya wa minista wa ũtandĩthya kauntinĩ ĩĩ kũsiw'a ĩtina wa kwĩkala vakuvĩ myei 5 ũte mũsisi ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ minista wa ũtandĩthya Doctor Sonia Nzilani mweinĩ wa 11 mwaka mũvĩtu. Twĩ na woo mũno nũndũ wa kwona waziri kũvutwa kwake, nũndũ eambĩĩe revive kĩthii kya ndengũ, na imwana syĩ syambĩĩe ũtegea wĩa vu. Yu kũũngamya kwa waziri wĩa yu, vu maoneka mawĩa nĩmekũũngama, na ithyĩ gavana twĩkũlya kwa ndaĩa, wethe ndwenda ũthũkũma Mombasa Road, nũndũ mĩthenya ĩla ĩtialĩtye ndũthũkũma, ũtũekee waziri aminũkĩlya ĩvinda yake, na twĩonanĩa siasanĩ. Kwa ka ECD aete ũvoo wa lĩu syana ECD, asyoka yĩngĩ a equip vocational training centers. Kwa wĩthĩ twasya, na ĩla ũnalikile kwa agriculture, pia nĩtũnonie wĩa wake. O mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kwa ĩvinda ya mbee kuma Mutula alika kĩvĩlanĩ, tweethĩwa na show, onethwa yeethĩiwe ya mũthenya ũmwe ta field day, lakini weethĩa nĩtwoona Waziri Elizabeth atũtũngĩa show, na mwaka ũũ nĩtwĩkwetye mũno atũetee kĩndũ kĩnene vaa Makĩndũ, nũndũ afanyibiashara nĩtwafaidikie mũno. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.